يا رسول الله سلام عليك، أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول. سلام عليك، أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله. أنت لها، أنت قائدنا إلى الحضرة يا رسول الله. سلام عليك، أسأل الرحمن في يا رسول الله. أنت لها، أنت باب الله والقبلة يا رسول يا رسول الله. أنت لها يا طبيبي يا دواء علتي يا رسول الله. عليك يا رسول الله. يا رسول الله. أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي يا رسول الله. سلام عليك، أسأل الرحمن في يا الله. انظرنا والحاضرين واعطنا الحسنى بعافيتي يا رسول. من عليك، أسأل الرحمن في حاجتي يا الله. انظرنا والمسلمين واعطنا الحسنى بعافيتي يا رسول الله. فاسأل الرحمن في حاجتي. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وعلى من وبالسلام الصالح وعلى من بشيخنا خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. مدد كل حرف كتب ويكتب أبد العابدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال مؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah fi akhir kalamihi minad dunya dakhalal jannah. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Barang siapa mengata la ilaha illallah, kesudahan katanya di dalam dunia, niscaya masuk surga ia. Artinya dengan tiada hisab. Jemaah yang dirahmati Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, petunjuk, dan memudahkan lidah kita ini untuk berzikir kepada Allah, agar lidah kita ini senantiasa berzikir kepada Allah. Dan harapan kita mudah-mudahan dengan berzikirnya kita kepada Allah, menggunakan lidah kita ini, nah mudah-mudahan karena terbiasa, mudahan nanti di akhir hayat kita, mudah-mudahan kita seberataan akhir kalam kita adalah la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Harapan kita yang terbesar ini karena orang yang berzikir kepada Allah di akhir hayatnya, maka orang itu dimasukkan ke dalam surga tanpa dihisab. Orang mati dalam keadaan tanpa hisab ini, ketika dia dibangkit nantinya, dia sudah berada di dalam surga. Jadi kena ada ngarannya yaumul ba'ats, yaitu hari berbangkit. Nah, orang-orang yang mati dalam keadaan bigairi hisab ini, mereka ketika terbuka mata mereka itu sudah berada di dalam surga. Artinya Pak Ibu kada melewati nangaran ngaranna pertanyaan munkar nakir. Nah itu kada ditakuni. Amun kada bigairi hisab ini melalui proses macam-macam dahulu, dan itu pasti kena. Nah bahkan kubur itu adalah awal-awal kena tempat akhirat. Apabila di dalam kubur ini kita ini selamat jan Nabi, maka nang seterusnya itu mudah bagi kita. Tapi apabila kita ini kada selamat di dalam kubur, maka nang seterusnya itu lebih sulit bagi kita. Karena setelah alam kubur ini ada lagi kena alam-alam nang kita lewati. Nah jadi mudah-mudahan kita, umpama kita ini kena sakaratil maut, mudah-mudahan kita kawa mau ucap la ilaha illallah, dan mudah-mudahan kaina kita di dalam kubur kita itu nyaman, selamat. Nah di antara supaya kita ini selamat di dalam kubur, ada 4 macam nang kita gawe. Yang pertama, kata Imam Abu Laits As-Samarqandi, barang siapa jadi sidin hendak selamat di dalam kubur, maka inya mesti menggawi nang 4 macam ini, atau ada salah satu nang diistiqomahkannya. Pertama, famuhafadzatus shalah, mesti orang yang hendak selamat dalam kubur itu orangnya menjaga, memelihara sholat 5 waktu. Nah itu pertama dulu. Jadi kalau orang hendak selamat, misalnya ditakoni pian hendak selamat dalam kubur,
Nah hendak jasidin aku selamat dalam kubur karena dalam kubur itu sempit, sarongan, gelap pulang. Nah amunnya kita kada selamat, nah macam-macam juga di dalam kubur itu kena. Ada ular, ada kala, ada api, nah macam-macam itu. Jadi munnya kita hendak selamat, nang pertama dahulu nang mesti kita lakukan adalah jangan sampai kita hidup ini kada menggawi sembahyang 5 waktu. Nah itu nang pertama itu. Jadi munnya orang hendak selamat tapi kada sembahyang, nah kada ada khawatir. Jadi sembahyang nih nang pertama dahulu kita hendak selamat. Walaupun lah nang seterusnya ini nang 3 ini umpama kita kada kau menggawi kada apa-apa. Nah karena sembahyang ini adalah ibadah nang utama lah, pondasi agama kita. Nang ujar Rasulullah napa yo awal-awal kaina nang dihisab hari kiamat kaina adalah atas seorang hamba, yaitu masalah sembahyang. Kada ada nang lain-lain ditakun itu, pokoknya sembahyang dulu. Nah, mudah-mudahan kita nang pertama nih dahulu nih lah, kita, keluarga kita, anak kita, nah juriat keturunan kita nih apa yuk, mudah-mudahan ahli ibadah sembahyang. Nah, Nabi Ibrahim aja berdoa ya kada, Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Nah, jadi penting nih sembahyang nih kita. Jadi bilanya kita kada sembahyang, nah kada harapan kita selamat dalam kubur itu. Nah kemudian yang kedua wassodakoh. Nah kita hidup ini ada juga bersodakoh. Artinya apa yo? Kenapa jadi diandak sodakoh nomor 2? Karena hanya orang-orang nang pemurah nang mau bersodakoh. Nah jadi orang pemurah itu selamatnya dalam kubur. Nah jadi sodakoh, bahkan dalam Quran itu apa ya, dalam Quran orang meninggal masuk kubur cuman selama hidup ini kurang menyukuri lawan nikmat yang diberikan oleh Allah Ta'ala, mati nah kada banyak diisi sanggup, bahkan terbanyak apa ngaranna keburukan, banyak dosa, banyak maksiat. Nah apa nang dimintanya, minta bulikakan ke dunia, hendak minta hidupakan ke dunia barang sesaat. Ba apa jatuhan hendak bulik ke dunia, hidup pulang ba apa hendak bersodakoh. Jadi orang dalam kubur baik kada ada hendak bulik tuh, hendak puasa kada ada, hendak puasa, hendak sembahyang, hendak berzakat, hendak berhaji, hendak berumrah kada ada. Nah tujuannya apa? Minta bulikakan lawan Tuhan barang sesaat, hendak bersodakoh. Nah bersodakoh. Nah maksud sodakoh di sini adalah yaitu orang yang selamat dalam kubur kita adalah orang-orang nang as-sakha, yaitu orang-orang nang pemurah, kada pamalar, ada engken. Karena itu kaidahnya lah, bilingnya orang pamalan nya kada mau babari, kada mau berbagi, itu kada mau. Hanya orang yang ada berisi sifat pemurah di dalam hati, hanya itu orang yang mau yaitu berbagi, bersedekah sekemampuan kita, Pak Ibu. Nah
Lawan siapa? Kita ini bersedekah yang pertama lawan al-aqriba, lawan orang yang terdekat. Kalau ada mama abah bedahulu diberi. Tapi itu lain sedekah adanya. Nah, bababari lawan mama abah. Lawan dang sanak juga jangan pamalar. Mau aja toh umpama dang sanak anak berhutang menghutangi, umpama kada purun menghutangi memberi barang biar sedikit. Nah, ada nih kada nangaran pamalar, ada ya duitnya bepadah kadada, bahkan tuh suara sakit juga lagi najar. Nah, apa dah dia kena di akhir-akhir kena disakitakan Tuhan, dingalihakan Tuhan. Kenapa? Karena berdusta. Nah, jadi kita ini kalau hendak berbuat baik lah lawan orang-orang nang al-aqriba, orang-orang nang terdekat dulu. Siapa orang nang terdekat? Mama abah kita. Siapa lagi? Dang sanak kita, ya kakak, ya ading. Ini kada boleh dilewati deh. Nah, jangan sampai paribahasa orang kampung itu baik lawan orang. Kalau sudah lawan keluarga, nah silahkan keluar. Keluarga kita ada kawan bantu minyak kawan siapakah? Nah, jadi nang kedua apa? Bersedekah. Nah, insya Allah Pak Ibu orang nang bersedekah itu kada meitihin nominal lah. Aku juga sedekah madang berduit aja. Nah, itu jangan kada awal biar makin berduit makin gagah ya nak. Makin berduit, nah tulak ke sini macam-macam. Nah, maksudnya apa ya? Umpama berduit juga, nah dibagi-bagi ya. Dibagi-bagi. Nah, ada umpama nang cucu beri. Kakanakan tuh napian nyahimong diberi. Hah? Kita ada besi kemanakan, kita ada besi cucu, ada duit nang 10.000, 5.000 barinya himungnya. Bahkan bilanya kita kalau besi cucu atau anak anak kemanakan kah, cucu kemanakan kah, ke rumah kita. Munnya kita ini pemurah, Pak Ibu baikan kita nih memberi. Inya tuh menahu pian. Ya menahu, nah menahunya, tahunya, bahkan kadang-kadangnya berucap, ya kah, umpama nang apa ngarannya cucu kemanakan kah atau lain sebagainya, ya kadang-kadang tahunya, nah tahu apa ngarannya kita tuh umpama ya bukan kita merasa baik, tapi nya tahu lawan orang baik itu, nah. Kadang-kadang bilanya kita tuh sudah terbiasa kaitonya kena ulir-ulirnya. Nah, nyahimong kakanakan tuh memberi kakanakan nih kita sama memberi orang nang kada berdosa ya wali ngaranna. Biar kita memberi orang-orang nang itu telah nang halus-halus nang kakanakan. Nah, kayak itu kita biar kada minta doakan himong hatinya tuh doa sudah ngaranna. Himong hatinya itu doa. Bahkan kita nih lah ada sakit umpama, nah cobai kita nih bisa juga ya kah, bisa juga kita berobat itu bisa kada lewat obat, bisa juga kita itu sembuh karena dalam hadis Nabi apa ya, dawu mardakum bisadaqah. Nah, obati penyakit kamu itu dengan sodaqah. Nah, itu hadis Nabi. Nah,
Nah, cuma niat kita bujur-bujur. Nah, niat bujur-bujur ya lah karena Allah. Nah, kayak apa kita bersedekah tuh nang bujur-bujur lillah karena Allah napa yo? Nah, pertama dahulu. Apa nang kita julung lawan orang, umpama kita memberi orang duit nang kita julung ini jangan merasa dahulu itu ampun kita. Nimpun pian juga Tuhan Ini yang pun pian juga Tuhan ulun menjulung akan aja. Nah, ada rezekinya. Nah, itu bahasanya. Nah, itu kawa apa ngarannya membawa kita itu apa ngarannya lillah. Nah, karena Allah. Bahasanya tuh apa ngarannya minhu ilaihi. Nah, dari Allah kembali kepada Allah. Artinya minallah ilallah. Ini dari Allah juga. Nah, bulikakan kepada Allah. Nah, kemudian yang kedua, jadi Imam Abu Lais As-Samarqandi munnya hendak selamat dalam kubur ini apa ya? Wa kasratut tasbih. Nah, banyaki katujuh batasbih. Apa tasbih nang baik? Banyak ya kah? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim ya kah? Kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan ya kah? Habibatani ilar rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Kalimatani ya Nabi ada dua kalimat ya, khafifatani alal lisan. Dua kalimat ini ringan mudah untuk kita membacanya. Nah, saqilatani fil mizan. Nah, dua kalimat ini itu kena memberati daun timbangan amal. Habibatani ilar rahman. Nah, dua kalimat ini sangat dicintai oleh Allah. Apa itu? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Nah, yang kita bertahlil tadi tuh ngajin apa ya? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi. Nah, bagus juga itu. Nah, atau ditambahi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Ada seorang sahabat datang lawan Nabi bapadah kasusahan bahasa kita nih apa ngata penceklik ngata. Nah, susah ekonomi ngalih gawian kata tapi ada otomatis kata berduit datang lawan Nabi. Nah, lalu ya Rasulullah amunnya hendak dilapangakan ya Nabi kan dimurahkan rezeki oleh Allah. Nah, baca apa? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Nah, tiga kalimatnya subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Berapa kali? 100 kali ya Nabi. Nah, membacanya itu bisa imbah subuh, bisa imbah johor, bisa. Nah, baca 100 kali. Nah, itu amalan insyaallah murah rezeki. Nah, karena di dalam hadis lain Rasulullah bersabda, ya Rasulullah at-tasbih tajlibur rizqa. Bermula tasbih itu menarik akan rezeki. Nah, jadi banyak aja nang dari Rasulullah inilah amalan-amalan nang supaya kita ini mudah. Nah, cuma itu pang tadilah pala bulah mudah-mudahan kita ini dibukakan hati, dimudahkan diringanakan lidah, muntong nina bebacaan mau
mun bepander tuh ada kisah sejam 2 jam kaliur-liur cangkal aja. Amun nang subhanallah bihamdi subhanallahilazim astagfirullah 100 umat banyaknya ya. Tahajud 100 bapak pander sejam 2 jam kerasaan lah bu. Ada kerasaan bapak pander. Nah jadi kayak ini loh artinya informasi nih. Nah kabar nang baik kalau orang-orang soleh mereka mengikuti Rasulullah, bukan hanya sekadar kita ini mengandalkan batang tubuh kita, jasad kita, otak kita, kepintaran kita, tenaga kita. Bahasanya jangan tertunggal begawi berusaha aja, jangan kada ingat beramal, beramaliyah. Nah dengan amaliyah ini pertama memudahkan lawan kita, karena hubungan kita lawan Allah. Kita ini kadang-kadang mengandalkan fisik kita, kebisaan kita, kecangkalan kita, lupa lawan Allah. Jadi yang pertama hikmahnya adalah orang beramaliyah, beramalan itu pertama dahulu inya hubungannya lawan Allah. Nang kedua kada uyuh. Nah, dimudahkan dulu. Nah, kemudian kada uyuh. Nah, kada uyuh. Kenapa jadi kada uyuh? Karena inya ini berhubungan lawan Allah. Lawan Allah. Nah, mudahan kau mengamalkan itu tuh. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah 100 kali. Ada juga amalan amalan ini Rasulullah juga, siapa membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim atau la haula wala quwata illa billah aja 100 kali ya kah? Lam yaktakir abadan. Ini saya orang tuh kada susah seumuran, kada ngalih deh. La haula wala quwata, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu pengakuan kita kada berisi daya dan upaya. Banyak kayak amalan nih wala. Apa nang dalam hadis Nabi yo? Barang siapa membaca Waqiah ya, surah Waqiah lah. Pagi, sore lam yaktakir abadan, kada susah juga seumuran. Waqiah deh. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. Dan seterusnya sampai habis. Besokan sekali, sore sekali. Amalan juga itu tuh kada disusahkan, artinya nyaman aja ya kalau abadan sampai ke Tuhan. Nyaman aja. Nya orang nih kayak kalau dua macam bola mon hitungan bilangan nih lah. Nya ada kata juga bilangan lah. Nah, ada orang kata juga bilangan nasib orang tuh dihitung ngaran apa macam tuh lah. Ada juga hitungan bilangan tuh orang nih bilangannya sakit tatuha. Ada juga artinya lagi nang di awal-awal tuh nyaman, sukses. Nah, sudah ke akhir-akhirnya kena batuha sakit. Ada juga itu
Nah, orang-orang yang semacam ini lepas daripada amaliyah, kada ada amaliyahnya. Itu kada ada amaliyahnya. Coba aja pian buktiakan jelah, munnya kita hidup ini nah bagawi, ba amaliyah itu barokahnya tuh ada. Barokahnya tuh ada. Nah, kemudian ada juga orang itu berbilangan aja bang lah. Nah, bilangan orang Bahari deh. Ada kitabnya juga. Nah, Bahari itu ada juga orang tuh ngarannya kena sakit katuha. Ini kena bilanya sudah beranak dua ikong kena ini nyaman hidupnya. Beranak saikong misalnya dulu lalakian. Nah lalakian nih. Ini penata sakit dulu. Ada aja bang. Imbah beranak nang kedua babinian anak. Nah dihitung-hitung orang Bahari itu sekalinya meningkat rezakinya, hidupnya nyaman. Tapi kena ada aja masalahnya tuh pulang kena nangaran di dunia ini kan darul bala. Ada aja masalahnya kena kena umpamanya kena nih anak nih penggaringan. Nah, ada aja kena. Nah cuman ekonominya rezekinya nyaman. Nah bahasanya tuh kena ada rezeki kita itu di anak ya orang. Bisa aja orang tuh berumah tangga dahulu belum berisi anak sakit ya kalau lah nanti sudah beranak saikong nah rezeki anak nih nang membawa nah barokahnya. Makanya rezeki kita itulah munnya kada di apa ngarannya di laki boy bisa jadi anak kena. Bisa kayak itu ya kalau biasa anak 3 misalnya biasa-biasa aja bang hidupan nih ya cukupan lah tapi rezeki di anak kena. Nah rezeki di anak biasa anak bebinian misalnya ya kalau gana bebinantu pian ya kalau belaki anak nih rezekinya di anak minantu sekalinya. Bertiga anak bebinian tadi nah ya kalau saikong bebini camat belaki camat lah saikong belaki bupati pasarahan nang ketiga belaki gubernur. Ayo ada kisah lagi nih. Bisa lah kayak itu bisa. Mungkin aja nah bagi Allah tuh mudah aja. Kada disangka-sangka asalnya hidup sakit batani bahuma bagawi bahujan bapanas nang abah mamanya nih imbah baminanto nang ini tadi nah camat bupati gubernur boy ada kisah lagi ya tiap bulan umroh mama abahnya. Nah nyaman. Nah mungkin bisa juga ya kah mama abahnya nih menjalani hidup nih bisa juga amaliyah tuh kada bergantung kada tergantung apa namanya kada amalan-amalan aja bisa juga amalan itu amalan yang kada dibaca bisa juga amaliyah kita tuh lah. Nah bisa juga. Nah ayo nah menjalani hidup ini syukur itu amalan juga ngaranna. Cuma amalan yang dibatin kalau dimonton kan bisa aja amalannya nah kayak tadi tasbih, salawat, istighfar itu kan makna rezeki juga ngaranna. Ya bisa juga kayak itu tuh lah kita nih pala boy istiqomah ba amaliyah ba amalan nih tapi biasa-biasa aja kita nih jak ibadat hasil tuh kada tapi nang kata kelihatan benar amaliyah nih ama unahnya tapi boy bisa maunah amalan-amalan kita itu bisa tak ke anak kena. Nah ini orang-orang soleh itu kayak itu ba amaliyahnya ya anak buahnya kena nyaman-nyaman anak buah. Nah itu jarulun tanda ayo barokah ba amalan. Jadi kita nih apa ngarannya di samping kita ini
berusaha begawe profesi masing-masing kita nih sebuting nang jangan kada ingat lah amalan apakah nang dibaca. Kenapa? Karena amalan itu kita ini lawan Allah. Nah, kada meninggal Tuhan orang beramalan tuh. Mun orang kada beramalan itu seakan-akan kada perlu lawan Tuhan tuh. Itu hikmahnya adalah, nah hikmah kita beramalan tuh, nah kita kan ini kada meninggal Tuhan, nah kada meninggal lawan Allah subhanahu. Nah maka kita nih la haula wala quwata. Nah jangankan masalah itu, kalau kita beribadah nih sembahyang nih lah. Ini beda boy. Kalau kita sembahyang nih lah membawa Tuhan lawan kada, ini beda. Maksud membawa Tuhan itu waktu kita sembahyang itu napa? Kita ada hadir hati ini, nah ingat lawan Tuhan, lawan nang kada ingat itu beda. Nah, nilainya tuh beda. Kalau kita sembahyang ingat lawan Allah, artinya hudur hati kita nih. Sekurang-kurang hudur hati kita hadir ingat lawan Allah, kita itu merasa kita ini selalu dibantu ditolong oleh Allah. Nah itu beda hasilnya. Kalau rakaatnya tuh sama aja 3 rakaat, cuman yang bedanya nih lah saikong ini kada ingat lawan Tuhan, rasa inya nang kawa ya kah, nah, rasa inya nang kuat nang kawa menggawe sembahyang nih, ada nang saikong nenek la haula wala quwata, nah selalu merasa kada berisi daya kekuatan, merasa dibantu Allah terus, ditolong Tuhan terus, berdiri ujarnya alhamdulillah ditolong Allah, kau mengangkat tangan, kau bacaan sampai salam, merasa terus dibantu ditolong oleh Allah. Ini ngarannya hudur hati di dalam sembahyang. Ini nilainya beda. Nah, karena kita sembahyang ini apa? Ma'aqala minha. Nah, seberapa kita ini ingat lawan Allah. Nah, jadi kita hidup ini nih Pak, adab kita nih, adab sebenarnya lah. Kita hidup ini adab kita lawan Tuhan. Jangan melupakan Tuhan. Jangan meninggal Tuhan dalam setiap aktivitas yang kita lakukan. Makanya setiap apapun pasti ada doa. Orang keluar rumah ada doa. Ya kalau lah, ya kada hendak meninggal Tuhan sebenarnya. Nah, bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Nah, kan situ cukup keluar pada rumah. Masuk masjid ada doanya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad waftah li abwaaba rahmatika. Masuk masjid ada doanya terus. Nah, apa tujuan berdoa? Nah, tujuan berdoa itu adalah kita ini menyatakan kita ini hamba, selalu mengharap, selalu meminta. Napa? Ketika masuk masjid, waftahli abwaaba rahmatika, kita minta bukakan lawan Allah. Napa? Rahmat sidin, kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, kena boleh keluar pada masjid berdoa, pulang kita ya kalau keluar kita nih bebinian tuh bang sudah di luar ya publiknya itu keluar itu, nah keluar pada pelataran tuh nah, berdoa boy bismillah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad
waftahli abwaba fadlika. Ya Allah, bukakan lawan ulun karunia pian, bukakan ya Allah. Apa karunia Allah yang terbesar? Hati kita ini diberi cahaya nur oleh Allah, kawa mau mengingat lawan sidin. Itu anugerah Allah yang besar. Nah, jadi mohonnya kita hendak bertakun, anugerah Allah, karunia Allah yang terbesar itu apa atas seorang hamba, yaitu seorang hamba itu hatinya ingat lawan Tuhan. Itu anugerah yang paling besar. Bahkan nikmat yang paling besar atas seorang hamba, yaitu si hamba itu selalu ingat lawan Tuhan. Nah, ingat lawan Tuhan. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi faqasratut tasbih. Jadi 3 itulah sudah. Nah, orang hendak selamat dalam kubur. Nang keempat wa qiraatul Quran. Nah, membaca Al-Qur'an. Al-Qur'an dibaca. Nah, itu aja dah 4 macam ni nah, hendak selamat gawi nang 4 ni. Nah, atau salah satunya munnya kawa keempatnya nih keempatnya nih nyaman aja bang, sembahyang sampai waktu sembahyang kan, sembahyang ini kan kada tiap anu juga ya, kalau masa waktu sampai aja sembahyang. Nah, sembahyang kawa aja kita insyaallah nih lah, mudah-mudahan nih nah, jangan kada sembahyang walau garing tetap sembahyang. Nang kedua bersedekah. Nah, sakemampuan, sakurang-kurang sedekah napa bu? Mau tak kurihing. Karena senyum itu nilainya nah, sedekah, kurihing sendiri. Lawan duit pamalar. Nah, ini lain juga nih. Senyum sarus tapi lo duit pemalar. Tapi ingatakan tadilah al-aqriba, nah, orang yang terdekat lawan kita itu nang dibaiki. Lawan kakak baik-baik bedang sanak. Nah, siapa tahu kita ini nangar lagi halus, kita ini dihimpu kakak ya Allah, dihimpu kakak, diayun kakak, mungkin suah juga kakak memandii lawan kita. Ini kada harap lawan kakak ya, benci aku aja, benci aku aja. Sudah lawan besti, bedang sanak bang, nah ranggang. Lawan orang bang, oh, no way, itu lain akhlak Nabi itu. Lain akhlak Nabi. Nah, mudah-mudahan Allah membantu menolong lawan kita. Nah, kalau memalakan itu insyaallah selamat kita dalam kubur. Nah, sembahyang, sedekah, sama ampuan kita nih. Apakah sedekah itu kada mesti nang duit, bisa aja tenaga, pikiran, pendapat nang baik, saran nang baik, nasihat nang baik, mau ubah kepribadian orang nang asalnya kada baik jadi baik, itu sedekah kadang. Ah, banyak sedekah itu. Nah, kemudian apa lagi? Bertasbih. Nah, tasbih itu salah aja. Nah, subhanallah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, kemudian apa yang terakhir? Al-Quran. Nah, Al-Quran dibaca. Barang sehari ini berapa ayat baca. Kenapa? Karena kita itu pasti kita selamat bilanya kita baca Quran tuh pasti selamat sudah. Nah, yo Quran tuh beri syafaat.
Ujar Rasulullah napa iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Ujar Rasulullah, baca olehmu akan Al-Qur'an. Baca olehmu akan Qur'an. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, karena sesungguhnya Al-Qur'an itu kenanya datang hari kiamat kena. Ya kah? Syafi'an li ashabi, memberi syafaatnya pertolongan bagi orang yang membacanya. Amin ya rabbal alamin. Baca Quran, pembacanya tuh jangan besokana, tengah hari kah, sore kah, malam kah. Kamu banyak tanya, banyak takon, bebas saja nak baca tuh besokan kah, tengah hari kah, sore kah, malam kah, tengah malam kah, terserah aja situ. Membaca. Nang jelas dalam hadis Rasulullah napa ya afdalu ibadati ummati qiraatul Quran. Sepaling afdal ibadah umatku itu apa? Membaca Quran. Makanya bagus jakanya ada tuh pakumpulan gitu nah. Kadang bulan Ramadan aja. Ini bulan Ramadan tuh rame aja bang. Dilanggar di masjid ya kada. Nah nyakawa tuh umpama nih contoh aja lah misalnya lah. Ini pian di Karuweng nih. Supaya Quran nih nah disiasati. Umpama di rumah kada baca-baca misalnya. Ayo bang disiasati, dicari caranya supaya Quran tuh udah baca. Nah kayak apa caranya? Bakumpulan bakawanan kah misalnya. Ayo kita malam apa misalnya. Nah, kita mulai mana? Mulai Fatihah. Bergantian misalnya. Nah, bergantian. Ini kayak sidin nih nah. Nah, kayak sidin nih. Lawas sudah berapa tahun, beberapa puluh tahun sudah sidin nih. Mengaji. Begilir. Nah, misalnya Saikong nih baca 5 ayat dulu. Sadaqallahul azim lah. Nah, jangan hayal baca. Alawasan mahadang. 5 ayat sambung pulang sini. Ada kerasaan sampai berapa jam misalnya sampai kuliahan sejus. Nah, 30 kali pertemuan sahatam Quran. Atau misalnya kada sampai sejus juga misalnya. Nah, kada apa-apa sambung kayaknya pulang. Nah, itu ngarannya siasat ngarannya. Mensiasati supaya Al-Qur'an itu dibaca. Karena kayaknya pian kalaunya di rumah itu, apalagi wah ini gangguannya banyak. Kita ini wah ini maaf ulun lah. Ini ulun nah itu. Kalau di rumah itu kita itu lebih senangnya, lebih ketujuhnya nih lah HP itu di tangan. Itu sudah, ini zamannya masanya sudah. Makanya hadis Rasulullah itu apa ya Rasulullah, selagi datang suatu zaman, suatu masa kena Al-Quran tuh Nabi tinggal tulisannya aja lagi kita. Apa maksud tulisan? Artinya di rumah-rumah orang Islam itu ada aja bisi Quran itu banyak. Bahkan 2 biji, 3 biji bisi Quran. Ya ada 4 tikung bisi anak bebinian, 4 tikung nambah antaran 4 biji Quran. Ada terbuka-buka dalam lemari itu. Batas miahan bang, batas miahan gitu. Wah ini korenya lewat HP aja juga atas bahapalnya hafal sudah. Kada terbuka lagi Quran itu. Kayak itu kalau jujuran nih beantaran ya kalau seperangkat alat dulangan. Alat sholat. Mukena ya kalau sajadah, tasbih, Al-Quran. Nah ya. Nah mudah-mudahan aja kita ya lah. Nah Al-Quran baca. Nah jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang bisa kita baca dan ada barokahnya.
ada manfaatnya. Ulun minta maaf, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Doakan ulun mudah ulun sehat, nabi yang sehat juga, panjang umur, dan kita selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا